បាទសូមគោរពជំរាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC ក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានប័ណ្ណពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពជាង20ឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទ៣ចំណុចនេះសំខាន់ណាស់បងប្អូនណាបើសិនបងប្អូនត្រូវការដោះស្រាយសូមអញ្ជើញតេកតុងមកផ្ទ
bay propon, cứ xuống đập pí cao sấp rầm bay đập bôi mà phải pram, xuống đập pram cao sấp rầm bay đập bôi mà phải pram, xuống bay sấp rầm bay lấy rầm bay cao sấp rầm bay đập bôi mà phải pram và lấy tu sấp thằng bay này cứ tham miền telegram đối với này bằng bằng một số ai tầm nét tầm nón mà căn cầm hôn pro sân bá tàu cá xuống nón pro miền mình thay mà chỉ tu tới cầm hôn đi xí dương dương đo chấm nét đằng và chấm nét đằng nó cứ thà thua láng tam rồi dạ propon youtube chấm nét đằng đằng đâu tại chưa đường sụp khăn chứ bằng bằng một số đó ai chạy tôn và ai chơi chồ mớ đầm bay sắc xa xoay yul vì bẹp phòn tầm năng sốc hiệp để mùi mùi vì bùa bà dương ọt miên ca yul đăng miên ca lộng bà ơi nên là không cả đọc sẽ lại sốc hiệp đâu để chiếc bì xe nẹ để tao yul đăng nó cứ nẹ chư năng tầm ở đó rứ có trong cổ xa nẹ chư nè đầm bay ở yul thả nẹ chỉ ngư bỏ dương ní vì cả lăng đòi sàn trẻ mù là hẹp ní hay tao đọc sẽ lại bẹp ní nè bà dân dương ọt yul tí ọt bàn tí nè bọn bọn bốn chẳng hơi chạm bạch tàu miên và đầm bấy trong bàn chấm nét đăng nút bằng bằng phục vụ này trên chỗ mà YouTube quay biện thả EBC phần lưu sốc cập hiệp và YouTube nâng cứ quay biện chia phía xa ổng lế EBC tớ đọc liền tay tớ phần lưu sốc cập hiệp nha bằng bằng phục vụ này trên chỗ mà cho miền trả ơn nha nông nâng cứ bàn phần dưới tẹn tôn nâng sốc cập hiệp đi buồn vui và đây Facebook miền phí và Facebook mỗi chung một bàn nhuyến và so ອາດຈະໃຊ້ Facebook ມີ 11 ແລ້ວບາດຫນ່ວຍຕິດຄົ້ດໃຫ້ອັນຈັ່ງ Facebook ມີ 1 ຊື່ ປາງຍືນອສໍຄໝែດັ່ງໃຫ້ page ມີ 3 ມີ page EBC ປະລືສຸຂະພິບທີ 1 ມີ page ປາງລິຫື 1 ມີ page ປາງລິຫື EBC 1 ນະອັນຈັ່ງຍັງມີ page 3 ບາດຍັງເມືອຕາມນັ້ນໂຕໃຫ້ໂທລະສັບ 3 ປະປອນນະບາດថ្ងៃນີ້ປະທານບັດໄດ້ເຖົ້າເລືອກຍົກມາຈໍາລຽບຈູນນັ້ນຄືຖ້າແປປອນໂຕນັ້ນປະປອນກາປີ บ่ประปอนกาเปียนี่สําคัญนะบ่บ่ปู่ๆนะประปอนกาเปียสําคัญนะมีมนุษย์จรើនได้อดบ้านดังปีสระสําคัญរបស់ประปอนกาเปียទេតាមពិតประปอนกาเปียนี่វាជួយឲ្យយើងជាពីជំងឺសពបែបយ៉ាងណាណាហើយនឹងជួយឲ្យយើងកុំឲ្យកើតជំងឺទៀតបាទតែមនុស្សយើងអត់បានស្វែងយល់ទេអឺភាគច្រើន មនុស្សទាំងអស់ពេលដែលឈឺហើយចង់តែជានឹងឯងតែបើចង់ស្វែងយល់ចង់ដឹងពីមូលហេតុចង់ដឹងពីឫសគល់នៃការបង្កជំងឺនឹងអត់ចង់ឯងបាទអត់ចង់ឯងចង់តែបានជាមកមុខប៉ុន្តែកុំភ្លេចថាការជាឲ្យដាច់ឬក៏ជាឲ្យបានយូរណាគឺតែងតែយល់អំពីមូលហេតុបើអត់យល់អំពីមូលហេតុទេការជានោះបាទការជានោះគឺថាมันអាចបានយូរបានទេហ្នឹងនឹងកើតមកវិញទៀតហើយជំងឺផ្សេងៗក៏កើតតាមនឹងដែរណាអញ្ចឹងហើយបានចាំបាច់ត្រូវតែយល់ពីមូលហេតុណាបាទឥឡូវយើងសិក្សាអំពីប្រព័ន្ធការពារតើប្រព័ន្ធការពារហ្នឹងវាមានសារៈសំខាន់បែបណាវាមានអ្វីខ្លះណាអញ្ចឹង បងបងប្អូនអាចនឹងស្វែងយល់ជាមួយខ្ញុំបាទតែជាតំណាងក្រុមមូលនិធិបីបាទតើអ្វីជាប្រព័ន្ធការពារប្រព័ន្ធការពារគឺជាបណ្ដាញដ៏ស្មុគស្មាញរបស់កោសិកាជាលិកាសរីរាង្គនិងសារធាតុដែលវាបញ្ចេញដើម្បីជួយរាងកាយប្រឆាំងការរលាកនិងមេរោគបង្កជំងឺផ្សេងៗទៀតឃើញទេបាទប្រព័ន្ធការពារនឹងវាជាបណ្ដាញដ៏ស្មុគស្មាញអ្នកស្ដាប់ឲ្យតាន់ជាបណ្ដាញ បណ្ដាញដ៏ស្មុគស្មាញបាននេះថាវាមានបណ្ដាញរបស់វាគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់បាទអានឹងមិនប្រព័ន្ធការពារទាំងមួយពីរបីទេប្រព័ន្ធការពារនឹងមានរាប់សិបបាទនៅក្នុងរាងកាយរបស់យើងនឹងគឺថាវាចាក់គ្រឹះចាក់ស្រេះគ្នាដូចកលាពីងពីងអញ្ចឹងបាទដូចសបុកពីងពីងអញ្ចឹងណាបាទព្រោះវាជាបណ្ដាញហ្នឹងបងបងប្អូនណាបណ្ដាញហ្នឹងបណ្ដាញអីបណ្ដាញដ៏ស្មុគស្មាញរបស់កោសិការឃើញទេរបស់ជាលិកា
cái đấy robot sợi dây riêng nâng xa là thiết đại việt bình chánh xa là thiết đại việt bình chánh những miền cao sợi ca bình chánh miền chia lì ca bình chánh sợi dây riêng bình chánh đấy đấy bình chánh xa là thiết nó cứ tha từ từ túc tốn cho mũi mê rốt cho mũi bạn thì đang ở đâu cái đấy à, xa là thiết nó bình bàn đôi chiếc crop cầm phơi chẳng á bà bình bàn đôi chiếc crop pruin mùi chẳng á đó bà nâng chân về bình chánh tức là mấy bánh tùm lu rồi có bánh bạch ấy chẳng tới thì hó đấy nè bình thiệu ở dưới chẳng á bà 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 bốn bà chẳng hãy bàn nấu con ông riêng cài bà dương đi vì mình lẹ cả nặng ở cha nó bằng bằng bộ nó liên cài bảo dưỡng nó cứ việc chui thua ca bài nâng hay được chưa hết bằng dưỡng chạy tầm miền sốc của phiệp ruộng mà đo sập ngày nâng nó sốc của phiệp mình chư nó mà đo sập ngày nâng đòi sao về miến nó cái hào thạc bọn đàn bọn bọn ca bìa đồng anh bà vì chui ở dưỡng cầm ôi cao chủng ngư cầm ôi lìa miền mê rụt chôn máu về tục tôn lên chẳng tờ thế đấy nâng bằng bằng bồn dồn là dồn bị bộ phòng cà phê bị ngay từ đó bà khuyên bộ phòng cà phê tế mà nụ mình ai dùng lâu bàn dù nụ tê mê rốt nâng bằng có cà rửa liệt đỏ riêng cái chia chạy bằng khàn cái đấy bà mà nụ nâng cao chữ ngữ bà kinh phót tế nó bố mê rốt về nâu bình đấy bà bó ở miền là mê rốt khăn ông chol về miền là mê rốt khăn ông ha về miền là mê rốt khăn ông tức cái đấy à mê rốt bà bó tam rồi dạ cà papol nó tiệp ai lấy chẳng tới đó ba cứ khổp này nhé dây tử ba mê rục cho nó đó bật đấy mê rục tầng ổn đứng về thua ca chìa mùi nâng việc quay bà hai chìa mùi nâng riêng ca dương mình bàn đi đời xa ấy đời xa dương về miến này về miến à bà bọn mình đành bà bọn ca bìa dương dạng trơn đi ấy nè chẳng bọn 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 chùa là bình ngài đang tâu tâu công tập bàn bà bọn ca bìa dương đang dạng nà thế nè bà chẳng dương miền mình đang có bọn cà phê đang ngủ cho nó bờ lùm ắt mình đang bảo miền cho nó bờ dây bị lùm ắt đó chẳng dương còn là dùl chìa cô lại bàn cho bà chẳng tư bà hay là với bọn cà phê là bờ dương miền sẽ là sầm khăn bọn cà phê là bờ dương miền sẽ là sầm khăn đòi xa tại vì chui nó cà phê bờ chăng mê rụ cái nế bà vì chui cà phê bờ chăng mê rụ cầm ôi bà co chùm ngư nâng ấy nế vì chui bằng cân cầm lăng xa ôi rồi bố chạp chìa cái đấy mà cái bộ phòng cà phê cái khăn nè là bố mô mốm cái chìa nè là nâu răm rai rộp khai rộp cho năm nghe chìa đi nó ở nước đời xa ấy đời xa bộ phòng cà phê bỏ kê nó khăn hay mũi bộ phòng cà phê nâng bực sau vì ổn nghe chìa nâng vì chui đã xa cao xe ca cầm ôi prai prul mà cầm ôi cao xe ca nâng bực prai prul viên vinh vốn về việc thuở ôi miền ca rồi lún nó cầm ôi về việc thuở ca đâu rồi lún còn đang bấy cầm ôi viết đá ở mình pro cả đầy cái đấy một bọn cà phê đang trắng á bao bao một bốn và việc thuở ca đâu rồi lún cầm ôi viết đá ở mình pro cả đầy và một bọn cà phê đấy càng là việc đá ở mình pro cả đấy việc quay dương với nhà nắng việc chui dương mến còn tách quân bị bắt bao vía ta hiền việc đá ở mình pro cả đấy việc quay dương với nhà vài dương dương cao chỉ ngư hay à chỉ ngư để khôi bộ phận cà phê chỉ ngư để bộ phận cà phê đào mình pro cả đây ní xong bị chạy chun bong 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 tham mình nghiệp chia bà đấy nè giờ bộ bà chia bà là chỉ ngư chẳng chẳng á đôi chỉ ngư cần bay đôi chỉ ngư cần sao bay đôi chỉ psoriasis chỉ ngư tổ o chỉ ngư chán khôi tầm răng nôm khôi lùm pen tới chia từng nôm phải một phép tìm mũi sẽ lại chẳng tới ba à nâng cứ chia từng ngư một phép bỏ bòn cà phê đã mình bỏ cả đây ơi chẳng hãy bán kỳ trâu thay rẻ xá bỏ bòn cà phê này ôi là ôi ôi miên cầm lăng hết đau là thiệt mình ôi miên cầm lăng hết đau mình bỏ cả đây đi ba cả nào việc đau trầm trâu là ô việc chặt chia bị từng ngư việc tụt tụt mì ru cầm ôi cả từng ngư hết việc mình quay bà hà mà dương quỳnh tiệt cái đấy à bộ phận cà phê nó về phải giàu chân đó chân thật tầm miền về và nếu chỉ rụp hết bằng hai pì miền bộ phận cà phê là ó miền rụp mãi chồ bà đi đó cả này dương miền bộ phận cà phê là ó tới là nắng bìp đôi chỉ dương miền cái hào thạc khay chân á miền rụp ăn ai mà chồ dương bà đi à đi bên vậy pì phần này môn là cùng với dương miền dương sẹp môn và
ọt ai nhà nào thua trâu ấy nè thì họ giống đó đời xa dân miền cái hào tật khai cà pia lõ đó anh thì họ đấy đó cái đồng này nó có đôi cái này đây riêng cái dân sập ngay dân miền khai là nó khai là sao khai là ngồi lõ tới là ta mày sầm khăn này bà bọn cà pia miền nào vậy cả bà bọn cà pia nó này sầm khăn nó miền này cả ប្រព័ន្ធបាទផ្នែកសំខាន់ប្រព័ន្ធការពារមានប្រាំពីរដែលលើកយកមកជំរាបជូនបើអាសំខាន់ខាងតែប៉ុតមែនប៉ុណ្្នឹងឯងច្រើនណាប្រព័ន្ធការពារនៅពេញខ្លួនហ្នឹងនៅពេញរាងកាយហ្នឹងបើយើងយកមកប្រាំពីរណាទី 1 គឺ white blood cell calcium salt ទី 2 គឺ antibodies ណា protein ប្រឆាំង មេរោគ ទី 3 ហៅថា complement system ក្រុម protein ជួយប្រឆាំង ជួយសម្អាត ទី 4 ហៅថា lymphatic system ប្រព័ន្ធ កពេញ ទឹក ទី 5 ហៅថា spleen ដែលយើង ហៅថា តើក ហ្នឹង ទី 6 bone marrow ខួរ ឆ្អឹង ទី 7 thymus កពេញ thymus បាទ អញ្ចឹង មាន 7 ហ្នឹង ឯង ឥឡូវ យើង មើល មួយ មួយ បាទ មួយ គឺ white blood cell ឬ ក៏ ហៅថា leukocyte leukocyte នេះ គឺ កោសិកា ឈាម ស បាទ white blood cell ហ្នឹង អញ្ចឹង ប្រព័ន្ធ ការពារ ដែល ជា ចំណុច សំខាន់ គឺ កោសិកា ឈាម ស ហ្នឹង ឯង bà phụ dưỡng dùng miền cao sạch chiêm cỏ hóm cao sạch chiêm sò nghe đấy chắc là cao sạch chiêm sò đó ngay đây là cái chặt tục chôn tục nông này muối này bập bòn cà pịa cao sạch chiêm sò cứ chụp này muối này bập bòn cà pịa để chui đường cái phải chăng cà rịa nâng chụp ngưỡng xèn xèn bút viết tàu ban phần lất bần to chóp nông nông khu chăng hai miền này chú cá pi mùi ngay tàu bay ngay phần đó mà bạn đây thằng cao sạch chiêm sò đấy về chuyện nè bà về chuyện nè phải chăng tàu nâng mê rô cả nâng bà cũng ôi bà co ca rồi liền nâng anh thấy về phải lật ro ngay khu chăng chỉ nè phải lật về bà phải lật ro ngay nâng ọt miền đi tê hay phù về về miền này dụ ca về ta mặt ngay tàu tàu bay thằng ngay giờ lo nâng à các bạn bay thằng ngay tàu các bạn pi thằng ngay tàu bà nâng về phía chăng ta phải nâng ấy dụ ca bảo về đó chăng hết khu chăng phải lật chia phần trăm bà phải lật chia phần trăm bà đập bay phố miền à cha nó ngọt tới à thay cát lăng mà cha ngọt tới à thay cát lăng màu vậy đấy ấy chẳng hạn chia bình túc rồi bọc khu chăng đã bỏ một bốn đấy rung chắc phần lực cao ca chiêm so cao ca chiêm cả hòm nó là cái nó cứ thắc khu chăng đừng ai chẳng khu chăng nó sầm khán à để dân trâu tay thơm mất ở về miền cẩm lăng đấy bà mình chẳng thế vì chụp ảnh hà đòi dương ai đấy đòi dương ai bà chẳng dồn bỏ bỏ một dồn lắm nè bà nấu bếp để riêng cài chữ rư miên rồi bua nó bua viết thôi đầm ná tam sạch sài chiếm nâng cao sạch cá tâu cần lấy để viết rau cả cái đấy bà này thân nấu bếp nam miên chữ cả lăng rồi bua cả lăng cao sạch chiếm xó nó chênh đầm ná tao à chênh tao cả lấy để miên rồi bua sạch nam nó ngọt cái đấy riêng cài phần lất cao sạch chiếm xó tràn chiên mùn đầm bay bạch trắng bạc trí virus nâng xa là thiết sinh sinh tiết chỉ hết nôm ở bộ viên miền chuẩn buồn chán, pel dương chặt đầm chừ đâu, cái đấy, ba pel pel dương miền chỉ ngư rồi bua cả đau, dương miền chỉ ngư crun, dương miền chỉ ngư crun này nó cứ cứ dương là ông cọp chiêm sò, đại cầu cả chiêm sò nó hạ ta cọp chiêm sò, cái đấy, hay mua là hết đấy lớn, đau xa khu ăn vừa mình lật chán, đầm bay ấy đầm bay tụt tụt chôn chỉ mui mê rốt bạn thấy đâu, cái đấy anh ấy chỉ riêng thoa mặt da đấy, nó mạch phây mạch ấy thì, bà phụ ta ôi ta chứ, nó ôi ta miên được buốt sáng, một bộ cao su ca, bộ khu chăn với phần lết à cao su ca chiêm so là mình tục tổ lại, đấy, đó là pel mới đâu chia vinh với xuống luôn vinh, à cao su ca lẽ cho một thoa mặt da vinh đấy, đấy chỉ riêng thoa mặt da, chẳng bong bong một bốn cùng phây cùng ruồi đấy, bà vì miên cái nông cạn này sắc la về lai ngọt chốt và nâng riêng xây tiền. Nếu mình là ngọt chụp bằng là lăng bê thì dân cồn dân ấy nắng đó và cồn nắng đời xa ấy đời xa mê rốt bạc trí về châu tư chẳng mê rốt bạc trí về thấu quay bà hai cho mỗi cầu xa chiêm xó dân lăng cầm đau khăn ông khuôn chẳng cồn này nên chỉ lạc tập hóa thì cá chắc băng khăn nìa rồi viếng mê rốt bạc trí chứ mỗi nắng cầu xa chiêm xó bà hiền nè và chẳng cầu xa chiêm xó về bà chú đôi thà mình chắc băng tà nà mỗi kia bà chú tọp tàu chẳng quay khăn ai bờ cái này nâng thà mê rụ về khăng quýnh tốt bị chun can để chờ đợi bay tụt tụt chắc bây đều quay khnề nâng ấy bây nâng dưỡng chặt đầm cồn cái đào rồi nè
chẳng cả là ông cầu cả chiêm so có chiêm so nâng với chuyện riêng thỏa mà đà ở dồi chẳng á bằng bằng bốn ở dồi chẳng và này khu chứ ăn nhẹ vật lật nắp vật lật có chiêm có hôm vật lật có chiêm so có chiêm so đi và pram đi nó hay nâng plạc cài nó plạc cài nó sẽ mẹp túc tuôn của mọi chiêm hầu và cái nông rụp hiếp này cứ có chiêm so này cái đấy cầu cả chiêm so này rụp hiếp này cái cu đầm nàng này cái đấy cái nông nâng và nâng khu chứ ăn dưỡng cho nẹ vật lật đó nâng ta cầm rất lõ này cầu cả chiêm so miên chùm nuôn phẩm màn cầm rất thoa mà đá là bọc cầu cả chiêm so cứ buồn bọn pram nói tâm bọn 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 nó nóng muối millimet kíp này chiếm nó không mùi millimet kíp này chiếm cứ tham biên chùm nuôn phần nâng cứ buồn bọn pram rối tâu mà bơn mà bọn rứ có bốn chạch pram tâu đọc mùi chạch nế bà hào micro liter đâu bà chẳng quế chụp này mùi này ca bị sáu xoay rốt chùm nuôn cao xa ca tình ọ nế quế ai bằng hai ở khơi tham biên ca cao nâu chùm ngữ đồ chía chùm ngữ chló là lĩa lạc dĩ nâng mà hà rí cọp chìm chả đạo nâng bà sân khăn ông cả này vua thoa mà đá ca na kì mơ khóa chiếm kì mơ tăng ơ hơi kì mơ tăng bị cao ska chiếm so cao ska chiếm có hôm kì mơ tăng bị pla kẹt ấy chẳng hết á kì mơ mặc cầm plê nâng hay bà càng nào vì lớn à khóa chiếm so nâng vì lớn à nâng vì bằng hai nha bằng hai thầy dương vì miên chìm ngư chlong chô khu nơi dương vì miên ở lì hơi dương vì miên ở lạc xì hơi hay bà sân là vì lớn khóc bọc ở đây hay dù tiết mình thật lẽ à nâng ai miên chìm ngư nó chôn tục nông mà hà rì cọp chiêm rư mà hà rì khủ chân ấy dàng ná nó rương việp xê tiết ná chả ơn smok xe mạng tiết bà nạc nhóm bì dồn tụ tụ bà dương mơ ní cư tà ràng bằng hai bì white blood cell bà dương nì kì nế buôn chạch pram tàu đọc mùa chạch sao thân nâng ná khăn nông mùi microlit ná microlit kì nế và ai sẽ trai đôi kia đài cái đấy sẽ trai có chùm đuôn phần nắng hay bà có chiêm có hóm red blood cell càng lớn ní bà rõ dưỡng buôn chạch pram tàu phẩm môi chạch nế nè sẽ trai buôn chạch tàu pram chạch chẳng có chiêm có hóm tạch chiêng mà đục rõ nế hay bà có chiêm xó xmờ cái này hay bà plạc kết mà rồi hà sấp tàu buôn rồi há mà rồi hà sấp buôn rồi hà được cái này hay bà hematocrit xài sẽ bì phía rối tàu đọc pram ở tàu hà sấp phía rồi sẽ thấy ta xam phẩm buôn tàu xài sắp rám ứng lọ hơi bờ hemoglobin đọc buôn tàu đọc phẩm phân gram khăn ông rồi millilit nế ấy sẽ thấy dương đọc phí tàu đọc phẩm gram khăn ông rồi millilit nế bà chân đi cư chia ta rang bằng hàng nế ta cao sẽ ca chiêm xó miền ở vậy cả cao sẽ ca chiêm xó miền miền phẩm nắng bà miền neutrophil miền eosinophil miền basophil miền monocyte miền lymphocyte và chẳng miền cao ska chiêm so miền chủng đồn pram năng ảnh và lâu mục nghĩa sẵn khai bỏ cao ska chiêm so và dân dây bị mục nghĩa sẵn khai bỏ về đấy nhá và mục nghĩa sẵn khai bỏ về đi và dây lùng ắt đủ về nhá là đó việc thua ca dạng này dạng nào luôn và là cho mình lùng ắt đây dòng còn sẵn khai clay clay rồi bong bong bụi bụi đan đăng và một nghề tìm muối cứ neutrophil một nghề cao ska chiêm so mua hào thành neutrophil lắm và vì miền tu nịt tí sầm lấp bạc thì mê rục sắt nâng phục vụ sao thiết chôn bị hàng cào cái đấy và neutrophil nè cái đấy và vì sầm lấp bạc thì mê rục sắt phục vụ sao thiết chôn bị hàng cào đó về là tìm pi nè eosinophil là cái này vậy nhỉ càng sẽ làm nè lơ càng sẽ làm cái đấy và vì miền tu nịt tí sầm lấp parasit nó cao sẽ cam hà rít nâng từ tu khâu thấu và lẹn xì và chẳng vì sầm lấp parasit cao sẽ cam hà rít từ tu khâu thấu và lẹn xì thấy nhé ấy xua thật tu nịt tí tầng o nâng đẹp na đây mình chia vía ở thế à nâng thò mà chiết và thò mà chiết riêng cai nâng cứ vì miền chẳng ai chẳng hãy bàn dừng vừa hay đẹp xa vía ơi là o tư bạch tàu mình chia vía ấy thế về thứ đòi xoay của vót à nâng ngô bà dương còn này vừa hơi rẻ xa với ơi là o nè bố về chỉ là bỏ thòm chiết là năng bà họ thì bấy basophil là miền tu này tí từ tu khâu trấu trong cá chay top từ năng là lẹ dịp xì bà basophil là cầu kê kháng sẽ đam nè
ba tẹt tuồng Alexi ấy nâng về chơi top liêm liêm ao từ miền Mỹ rồi Alexi chôn tới về chập đang cướp krong chơi top ấy liêm liêm đang ảnh cổng lai ba xong và to tiền đó thì buôn monosai miền tuồng để tít tuồng cầu tréo không ca sầm ad cầu sạc cá đôi chi cao sạc để khôi khác được cao sạc ngọt ngọt mà monosai nó cứ chẳng mà cứ về xem cái hào thà sầm a là phụ nó đập chun chanh nhá phụ thọ mà đá đằng ngọt bên đâu không đằng á anh chắc với tôi sầm a đấy đấy đầm bay ở bên miền cầm lăng sạc là quỳnh chẳng tờ và đây chi tuần thì bảo về đó monosai lymphocyte này miền tuần thì tôi có thấy không cao phải dứt đấy phụ phải dứt ba phụ bị dứt bị chăng đang bị rú mì rú hay bị bị chèn xà thiệt mũi hào tha antibody đam bay tôi cũng chặt nó xà thiệt nó cứ chỉ vận động protein này antibody nó chỉ protein ta nó và tới với si chong à phụ đang chọp à phụ mì rú á ba chăng nó cứ lymphocyte sầm khăn đó chăng miền buồn đang bằng bụng ở miền pram đang bằng bụng đó ba đang có chim có hóm ở có chim so nhưng đang ngay thằng này nó sẽ đáp lực đó hay về thừa ca dạng ná chẳng dịch đằng ai nè ở lấy chỗ tọt đo popon ca pía tp nè popon ca pía tp ní entire bodies hôm nay dưỡng bởi dưỡng bọ tớ thả protein pro chăng mê rô nâng này chẳng là nâng bởi dưỡng bọ vô rồi món đó chẳng dịch đạp ca bình dưỡng và entire body cứ chia phần đông protein để cà phê riêng cái nấu phê để miễn sao thiết cụ thân nạc chỗ tử và sao thiết cụ thân nạc miễn tăng bị sao thiết cụ thân nạc nâng phong miễn mê rụ miễn bạc tử ấy chẳng ta nâng chẳng entire body trong bàn phần lật lăng đôi phần cà phê chỉ trả ơn với bàn chọn phía hợp tâm nâng sao thiết cụ thân nạc tiếng ổn lúc đang bây cầm chắc cháu trên phì phần cà phê là bỏ dường trên phì phần riêng cái bỏ dường cái đấy hoặc nâng chia phần đông protein chẳng cao nào vì chỗ tàu hỏi về tàu sắt bao việc tàu chong chọp này này mờ rụ càng cầu này cái đấy chong chọp mê rụ cái đấy và này anh ấy mê rụ nè này à so so này cứ phụ anti body này cái đấy so so này và chỉ mình đông protein chẳng việc tàu chong ăn ao rửa rúa chứ nó ăn ao mê rụ nó chồ đòi sẽ rầy bàn đấy nè chẳng cần là việc chong chọp mê nà phụ hết anti body khá lắm tàu si mê rụ nó bắt đầu mẹ khá tiết ăn si thế phần tàu việc tàu chong ăn hãy bị chun chanh mặc đầu và đầu ở đằng trắng đó vì miền bờ phê trăng tiết trắng mặc nhưng mình lủng ắt đấy cứ còn sừng cru ở sừng sừng khay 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 ở yul thà bờ phòn cà phê đang vì miền say khla nè tí bảy bờ phòn cà phê mới thấy là complement system này có chia protein và chăng mày rốt được cái này còn vì miền bờ phê có cái này say tiết nè copy entire body còn tới về protein được kia. Complement system cứ chia bằng đông protein để thua ca ruông kia chui riêng cái bỏ chăng tôi nâng chụp ngươi xe xe miền mục nghĩa đô chìa bằng phái xa ra thiết cụ thân ác nâng cầm chặt cao xa ca khối khát kể nế và về tôi bằng phái xa ra thiết cụ thân ác cầm chặt cao xa ca khối khát tiết nè complement system đó hãy cực krong rồi liệt nè mình ôi miền ca rồi liệt ấy thùng đông đi nó hãy vui và hạ khai là cà phê rồi bỏ mê rộ tiết cái đấy ba complementary complement system nó cứ chẳng vui và hạ khai là bỏ mê rộ vì mình khai là cà phê đấy họ chút chút cao sẽ ca để bằng khối khác để xa tôi dập hiếp này để cài cái đấy chẳng bỏ mê rộ này kịp cù bình chạy nó cứ thà dừng khơi như cái đấy nè nó mê rộ cái này đó phê là lương là nó cái vận động protein à cái đấy nè vận động protein về cái đấy chẳng về tàu thua cả đôi khi này chuối chôm chèn chong à phụ mê rục đang cầm ao về thua cả ba phải chăng về sầm lấp về chẳng tất là đang sốt té chặt tục chôn được không bòn cà phê ấy tí bốn cứ lymphatic system và lymphatic system này bòn cà phê tức rồi ngay à bòn cà phê tức rồi ngay nó có chia bòn cà phê đây phụ mê rục về rốt tao à cà phê tức rồi ngay đang đây vì rốt tam chiếm vì rốt tam cái pin tức là ngày mày rốt đó
hay cái pin tức là ngấy nó không riêng ca dân pin là cái lại pin là cái luôn nè. Và chẳng dân mở bộ bọn cái pin tức là ngấy cứ chụp này mỗi này bộ bọn ca phía rồi bỏ dưỡng về chìa về phần lực nâng bình chánh cao ca chiếm xó mua lympho xài cái nế à cao ca chiếm xó đi có bình lực đôi bộ bọn cái pin tức là ngấy đây à lympho xài nè nè nâng cao ca ca phía xình tiền cao ca tầng này bàn xoay rốc nâng một plan bộ bộ chuyên biên cho không được cái đôi chìa bạc thí vi rút parasit nâng mê rốt đâm bấy cũng mỏi bằng co ca rồi liệt nè cái đấy chắc nó không có bộ bọn cập bình tực đi cái miệng đông rồi đấy đấy nó sẽ là bò mà chắc mê rốt với rốt chô ra nâng và với tam xài về chắc là rốt tam nâng mê rốt á đó rốt chô nó chú bòm nâng à bòm nâng với miệng cao sẽ ca lympho xài nâng nè chắc với quay kia chẳng hãy bàn dương chế ta hàm cái liên nó hàm co hàm kia nó bột nó sụt đón nó khúc cả lấy nâng ba hay ta càng là quay ta về liếc về hàm à về hàm à nè nâng hào cái hào thà mê rụ của châu lấy châu không ăn cái pinh tức nữa cái pinh tức rồi ngay nữa nè bọn cua vô chùm đạch nâng nó sụp khăn nó cả lấy nâng chẳng hãy bà dương vô lưới dương đọc sài đòi sưu tại bà dương ọt vô tiếp tới dương xình bà đôi nẹ hàm co hàm clear ở nâng chương cáo chương tổ bốn tô chê bà tại là dương ọt vô tới tổ chìa rương thùng thuần thùng đòi cụ thân ở chì vất của miền tại bà dương vô lưới dương ọt bà bà đê dương quay tháng năm quay ấy chui chùm nuôi tới hay xâm lập bạc tà ri tới hay đọt sài đòi bằng crab ca rồi liệt tới nè anh chia ba đây nó ọt bà ba đây và là màu bị dương về ọt dơ đó ọt dơ nó chia tục du về từ chia rừng thuần ngô và từ chia rừng thuần ngô chia đầm nè anh đi chia rừng mũi để cùi sài đó là ọt dơ đó và chân năng khi ông ba xong bị dơ chún năng hãy cứ cái hạ thần lymphatic system năng là hào thật là bên côn cả đau chân tớ tại bây giờ dễ thật là bên cả bình tức nó hàm cả bình tức là đang bây giờ dễ chọn lymph node là lymph node đó là lymphatic system đó bộ phận cả bình tức đó chân lymph node này là đông tụ đông mặt đông mặt đông mặt đông nó miền trời nó đang bình tĩnh chứ nó chỗ pram của mùi rồi cả lại đó trời nó và tí pram cứ bộ phận cà phê mùi tiết hào thật spleen bà spleen nó bây giờ bỏ thật tơ nè bên là dân hào thật tơ như chăng đó bên là dân squal tơ tơ nó sẽ kì nè bà chăng tơ cứ chia sẻ đây riêng mỗi nô phần này càng chuyên đang càng lơ cả pè phần này càng chuyên đang càng lơ cả pè miễn tu này tí cướp krong cầm rắt cao cả chiêm só cao cả chiêm cả hóm nâng phạt cài thấy nè à tơ nó nẹt cướp krong mà nè bà nẹt cướp krong à cao cả chiêm só cao cả chiêm cả hóm nâng phạt cài nè với chấm rót chiếm nâng cầm chặt cao ca chiếm của hòm chặt chặt nâng khối khác nữa person bơ sợi dây riêng đi thưa các bạn lo thế với nâng cầm chặt cao ca chiếm cao ca lo tiệt phỏng cái đấy ban đây ta chiếm rút tầm năng ạ chắc là cao ca chiếm so chiếm của hòm chiếm so ấy để vừa khối khác vừa ngọt nữa đấy ta nâng chỉ nhẹ chấm rót phần đấy bờ với đau mình trầm trâu thế với ai chấm rót tiếng là lo tiệt bạc cái của miền đây việc cầm chặt tiếng là lo tiệt đấy chẳng hãy bàn tật này về miền sạt sầm khán này nông nông cả cướp krong cao cả chiêm so chiêm cả hòm nó cầm ao về khoa cầm ao về lơ thứ mấy tôi là dẹp hiệp nè nông này tật nông người dần thử miền sầm hiệp lo chỉ lại khát tật nè tiêm vào mũi bone marrow khu chẳng và khu chẳng cái đấy bà khu chẳng cứ chia lì cà tuấn đôi ế bóng nấu trăm cà nà chẳng bà khu chẳng nâng về chia lì cà tuấn đó nó dễ quá lấy khu chẳng nhé dường thử sụp thử ấy khu chẳng chú khu chẳng cô ấy nâng ấy tuấn nâng khu chẳng ấy nâng chẳng khu chẳng cứ chia lì cà tuấn đôi chia ế bóng nấu trăm cà nà chẳng đại phần lất nâng stock túc cao ra chiêm khu chẳng phần lất cao ca chiếm rù miến cao ca chiếm cả hóm đặc nòm oxygen cao ca chiếm xó và chăng tàu nâng mê rô của đá lĩa hay plaket chui khoát chiếm bê lên miền bùa
bà nâng khu chân nè thử cài bà chân khu chân nâng thử ta miên sốc phép là o bà thử ta bình lật ở group cái đấy bà nọ nâu cao ca chiêm có hôm cao ca chiêm so plak kẹp đâm bây ai cao ca chiêm so chiêm có hôm plak kẹp nâng bóng bình tu này tí ở bán trầm trầu cái đấy việc tẹ cả là khả chân á bóng bóng bột bột nâu khôn ông sạch rương này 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 bộ bọn ca bia nâng về bẹp bọn khả nê chân bà lớp cao ca chiêm so nó chiêm có hôm plak kẹp và cao bình nạp với một cao khu chân chân khu chân thấu tâm biên sâu của phim lọ ai bà cô chẳng ngon miền sông phim lõ về mình phải lật bàn để cục rón rứa quả cao sạc để cao màu nó người tàu chia khó pro cả đây về miền trung ngư tăng bị cao màu vài tháp bàn đây đấy chẳng hơi lần hơi đây dương tàu tại xoay dốn nó tiện tôn tàu nông của bọn cà phía hơi chia dễ mình đã xa với ôi là o đầm bay ấy ôi về miền cầm lăng miền ấy tha à là bó thoa mà chết đây về miền sáp nó dương khỏi là thay với đâu ba à rương rương về thơ ca giằng na giằng ná à nó tụt ở vì nãy thưa vừa dương về mình chạy thưa đấy dương men tàu lục chập mê ruột men tàu lục khoát chiêm đồng đầy đồng khuôn cái đồng khuôn hủy gì ba vì nãy thơ ca đấy ta ở quay để dương nó à đây ở quay để dương thở thưa có là thay vì ao về nâu là ó ao về nâu miên cầm lăng đấy đấy cầm ao từ việc sau cầm ao đã khóc rồi cả đây nó à nó ở quay để dương thở thưa đó bà đi trong một dồi chun bong bong phụ nữ bàn chỉ điểm chân phần tay về tiêm tia dồi chân á à nâng bàn che thư hay bỏ dồi phong được nhom gì đàm tì đang cả chữ trong bàn để chia đó phần tay à chia nâng với cả lăng bị cả dồi bị cả lăng bị cả miền chùm này hay mình prom trong che trong đăng tì mình prom trong đập thế hay trong bàn để chia vừa tụ bay thà chia mến có chia dạng pe clay đấy rứa hào ta chia mình đánh đấy, nè hay chùm ngư xem xén có cao hết lắm đấy, vừa dương vừa đăng vị thi ca pia mình đăng dây được lấy vào ọt chùm này, đó ọt chùm này hết bị che thành chẳng ai nữa, chẳng thấy bạn là để chơi rứa mùi cua đài đó, bỏ bộ bốn cua tại miền chùm này đó, mà lấy chỗ từ đó tí prampel cứ bỏ quan cặp pin mùi tiết hào tha cặp pin Simus dương hát là sai mơ giống đó bằng bằng bột bột và nâng ọt miền bọ ấy cao thế cả bòn cả pin sai mơ nó cứ và chia cả pin muối miền tây tăng đôi chỉ lọt suốt song khang đây là tour khẩu trâu chia chấm bóng không cá phải lứt nâng rẻ xá ôi thôm thoát đào cầu sẽ cá và bòn cà pía đôi chỉ lympho sai này ấy nữa đây là cà pía riêng cái phải chăng mê rú để chia chồ một à cả lấy cả pin nâng đi sai mơ giống mê rú phía bằng bằng bột đó nâu cả đá suốt nâng bà suốt về om song kháng chân cặp pin nâu cả đá nâng à cặp pin sai mơ nâng à nâng sầm ép thay toám á bà đôi mệt đỏ chứ vậy là chân chót nâng này điểm thiếu mất á cốn cạo máu kia nẹt miên kia miên mệt đỏ bà hay mệt đỏ nẹt châm mọi thùng thoạt mơ thay toám ấy chân tự xì bẹt hay vậy đó bọn nẹp bạc cờ nó mềm mịn đỏ đi mà đai đâu đi nếu và kỳ nẹp miếng cái chua màu chẳng tử và họ nó không nông này đấy cứ đôi khi này chẳng đai nẹp bạc cờ là lymphocyte nó cứ nó có bình tật đâu đi rứ có khu ăn đâu đi nè bọn tay bơi bọn chẳng mà thông thoát nó nâu à xài mở nâng nè chẳng hãy xài mở nấy cái chặt túc thá chía phải mua đây một con cà phê là bảo dưỡng đây nâng sừng khẹp này một nghe tạm bất về miền một nghe chẳng tiếc còn sừng khẹp cây cây là sừng khăn khăn đó bóng bóng ôn bộ nó cười yul sai mới chỉ ti cần lấy chỉnh chấm thay ra xá cầu cà cà phê mùi ní chui ở phía thua cá bàn trầm trầu ba nâng chui ở thua cá bàn trầm trầu đó sai mới nâng á bóng một bộ đó ba chân đi cứ chia cặp bình mùi tiết để trong bình dưỡng chún thuê ca và miền ca đó là chui viết thuê ca bàn tầm trâu và nó cứ bộ sai mà nó chẳng thấy bàn thì dây thà bộ bàn ca phía bởi dương dây sở rộp tới tao pinh ra riêng ca nó sắp tầm biến đây hay tầng ổn nó thuê ca chạy sre khá nia sở hạ ca khá nia và thuê dần ná mà ngay viết rạ xa ôi riêng ca nó bộ bật tàu lọ viết tục tùl mê rộp bạc trì nó ngả nó mục nghĩa với anh chăng
hay riêng cai dương mà không tầm miên là ở nước với mình bán nó vừa được dùng dây cho đấy mì rụng bạc trí quẩy nó không luôn nó không cho nó không có hà không tức nó à ca phá phô bình cao đòi bay đòi đầy đòi ấy nó mình qua đây mì rụng nó cứ nấu bình biệt viên biệt cao và bản thế với ạ thưa bà này đòi xa dưới vì miễn là bản đàn chạy sẻ khả nên bộ phòng cao phía đang ạ nghe đấy chẳng hơi bản dương thấu squal hay thấu rẻ xa về thay rẻ xa về ở trong trâu rồi ngay dương ớt kết thay rẻ xa về đi bê lệ chư nó dương ớt kết cu về về đi kết tờ rương prao thân năm xâm lạp prao thân năm đi thân năm nụ bán ớt bàn kết cu tờ rô bộ phòn ca bìa ở bàn khả lăng lần với nhau chúng cáo thân năm mới đạo mình trâu cùng lịch thả thân năm để prao trâu nâng đôi xa tay bộ phòn ca bìa nâng về miền cầm lăng nào lời thế bà càng nào phổ bòn cà phê nó một lẹt khăng hơi thằng nào mấy còn đã lên tàu đây tàu chậm chăng nó bao bao bốn mà chẳng cầm ôi về hù pê nè tàu hù pê lấy phổ bòn cà phê chiều ngặt bán nó chọc á đà việt lợn đó mà chẳng nâng phổ dồi chun tiền phổ mán tiền phổ pê chấm nói nâng phổ bòn cà phê bao dương nè ai dương đằng ấy cà phổ dồi pin đầm tì máu thao về chuyện đánh đọt một smile bấm phốt bà về thua ca đòi miền mục nghĩa về riêng riêng luôn còn tái về miền ca bật tẹt cả là khi đấy bưng khi đấy từ quanh từ máu bị muối từ mùi bà ta đừng miền riêng ở quay cả láng bờ bờ con cà pê ní chọc sỏi bà bờ bờ con cà pê nâng chọc sỏi miền riêng ở quay cả là bà dựng đằng ấy bờ con cà pê chọc sỏi bằng bằng bụng đằng ấy thà về dạng mạnh đấy propon ca pia chọc sỏi nom ỏi mê rốt chôl nghe sruol ba mê rốt chôl tao nghe sruol nó bằng ọt miên ai mà nhây chom ta ta chmam nưng ọt cơ phlương phọ miên ta mđu giem miên ta miên ta nẹ giem ọt cơ phlương bành rư co nẹ giem nưng chư tiết nơ ti ho chăng na nẹ giem nưng miên chư ngư tiết sleik sleik scom scom nè đi mấy trăm quay đa lấy thì còn cái này kia một chừng ở tại đây mới đua bạn đấy nè anh đang chăng ấy bà bà con cà phê với lẽ ấy mày rút chôn mà sờ lạnh bà quay phong bỏ phong khâu phong ô nó xong mà rùa đây đi nè này cho mầm nó còn gì chẳng còn là xong mà rùa đây đi bà chôn mà đo nồng tét thôi túc bụng mà đánh đỏ dương cái đấy đang chăng bộ phận cà phê chọc sau giới tàu ơi chứ ai mềm chia đi bà chăng bị rút chôn nghề xuống lấy ọt bà đi bà tì pí liếc căn là thùng tàu ơi bà bộ phận cà phê thế ấy miền cầm lăng xa hay nạ bán à cầu xa ca đẹp xa nâng có việc sau ý nế à cầu xa ca xâm át à cầu xa ca xa xa đầy dừng lực mình nâng sau ý ọ hơi chứ ọ hơi nế định lũ ọ hơi nế đấy chồng bị dồn chôn chăng á bong bong bộ phận bà họ thì bấy cầu sư ca nó prai prua là cầu sư ca dương này khi nông khuôn đấy có việc prai prua nữa về khá việc cầu tự chìa kì cầu tự chìa xây chân tức bà khô pro cả đây tự chìa sạch đồm hà rít ấy chả đám lã nó cao chênh bị cầu sư ca prai prua khô pro cả đây đằng anh nữa nâng bộ phòn ca phía về cực rộng ọt bản họ thì bốn rồi bùa nó ọt nghề chia đi nữa rồi bùa ram rầy nâng nó ọt nghề chia đi nế hay tìm prám bắt bong cầm lăng xa ọt miên cầm lăng xa tiết đi vua nẹ xa nó vừa đua lại đấy nằm nế sở rốc ruộm máu thà chứ mơ mình chia à nâng sở rốc ruộm máu sở rốc ruộm máu thà chứ mơ lên chia nế à nâng bộ phòn ca phía về thật lẽ cư chân nế chân đằng ơi lật tập hồ đại bộ phòn ca phía thật lẽ ơi bong bong bộ phòn ná chân khá luôn ấy đã chứ mơ mình chia nâng à nâng đầu xa từ rừng nâng nâng ạt cầm băng à lấy vô bị ạt cầm băng nâng tới nè cùng che từ chân chia đôi mình vô luôn vô đâu nè dương quy ta rô kịch thả thương mấy chia thương mấy chia ấy thương mấy chia bờ bòn cà bia bị thề ỏi nâng nè nè nâng dễ bị chư hay bờ dương vô với cái cà bia mà nói chư toán đấy 300 dễ đòi bịa chư đấy là cái cà bia rụi sạch ấy bà ta trâu sức đà bà phòn cà phê rồi bà hướng tam rồi biếp nè lời sức đà rồi biếp nè cây rồi biếp nè ta bất viên biến vì thi xa chả rớn
bà phân vị thi sắc là về về dương ai thử ban tâu khá có một ai thử ban tâu à, chẳng miên tập vị thi sắc mũi để nghe xuống ai dương chia vị thi sắc để sớp tổ tam cái hào thả riêng cài bà dương phong nó cứ bà ơ bà lật tập hồn bà bà ơ bà lật tập hồn là nó chia vị thi sắc để sớp tam riêng cài bà dương phố riêng cài bà dương với bình đông cầu sĩ ca sập sát bà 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 riêng cài bà dương trọng bàn bà cất lăng đòi cầu sĩ ca sập sát ọt miên ấy khéo bị cầu sĩ ca bà tụ bây thơm cả đôi tụ bây chiêm cả đôi tụ bây chân cả đôi tụ bây xây cả đôi nè cứ tha cầu sĩ ca hay chia lý ca nế bà nâng riêng cài bà dương cứ chẳng nâng chết thòm bà chết đôi chứ nế đàm bây chui đà bà bọn ca bia để chạc sre bà tẹ cả là khía nơ dạng nên năn tan tập nó không riêng cài dương ở miền cẩm lăng lần với những cứ tha trâu đó là hà nâng anh kéo bia hà ở miền ấy tập cao tí bà dương ai nâng tha đập bay ơi bộ quan ca bia khăn để chạy group mà nâng chỉ riêng để dương trâu thuê bật thêm hạt pran bật thêm ấy chăng tư nè bầm bắt chùm ngư stress nơ kích vui chùm miền nâng chăng đó vì thi xa khẳng cao để dân trâu thuê nâng cư chân bà đôi chìa dân đi ở cục này mùi đôi dân hạt pra ni pi đôi dân công tụt tuôn tiên sô ra mê rây dạ công chuộng bà rây ấy chân thế ná à nâng vì thi xa để chui bụng rừng đi ở cục ấy chả đám lại ấy chân tư nâ nâng chui để xa bộ bọn ca bia nội khăn bần tay cả nơi khá vì ai tàu rùi tì hay rứt của bà ta tàu rút có dương bạch hát mình trao lúc bà bố à hà đây nếu bà bố à hà đi vì chỉ thoa mà chết vì chỉ thoa mà chết đại dương bằng ách nâng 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 đi với bàn tế nâu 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 chết chó bài cũng khăn đại dương bằng ách trao lúc bà bố à cứ thật bạch hát trâu tế nó trâu tài thơ giặc ná đó là ha nó đó là ha phù riêng ca dưỡng đuổi bàn lượng lớn nó sẽ chia bình đông cầu sẽ ca rộp liền cầu nó chẳng ta mà quay đây chia nẹ prai nó cứ thà dương trâu bẩm pinh nâu cả ta bật cách nó đó là ha nâng cô ca ăn vọt nó đồ chia thì mỗi cứ này bẩm bòn cái nếp nâng cô ca này bẩm bòn lại khác trâu tài bẩm bòn cầu sẽ ca nè chẳng bấm bón dương miên spirulina maca nè cái nè dương miên spirulina maca nè phải bấm bón nè đang đập bay chui sda bấm bón cà phê khăng đằng phố cao sca tu tơ nè ấy đang bị thâu khăng họ tp dương trâu tè liêng sầm át chiết pull chỉnh phố át chiết pull đi ấy đang bị thua ỏi pull đào cao sca mà tu khôn nè chẳng cứ fiber thâu liêng khung bộ viên thống hay tức chlorophyll thấu sầm át không chiêm chỉnh cái đấy họ tì bay bao clo chiêm nè bao clo chiêm cứ cholesterol nè ba cholesterol nè sầm khan đã đang ạ bao clo chiêm phố thoa mặt đá riêng cai dưỡng vitamin clo chiêm nứng bìa bàn đôi chìa clo kẹt mình để cùng chẳng chẳng trâu từ rốt ở sul đầm bay đặc nom xa để chết bầm pò nè đôi chìa spirulina maca ấy chả đào nứng xa để chết bầm pò nứng cứ tấu chỉnh châm cao sẽ cả đằng chẳng to là chiêm mới nguyên rốt sửu cái nếp và chẳng hãy bạn những tạo bạc lời chiêm đâu họ thì buôn cư tạo bụng rừng của con cà phía bụng rừng của con cà phía dân miên phục vụ phần lật đập hoặc đôi chiếc tức đọc cô nằm bông nơ phục vụ Easter Sea đầm bay và can cầm lắng sai cho đám thử tầm miễn nó đầm bay chùm nuôi bụng rừng viên thay tiết nó thì buồn nặng họ thì pram cư lo oxygen nè oxygen dương ban miền phao đường hầm dương ấy dương ai đọ bị thòm chết vấn đề bị khác đời xa tại dương về miền bảy hà phao đường hầm nắng nè đôi cha cha ai chết đớm bị khác oxygen ông mà tàu cam mà rối dương ôi ta hà sấp ôi ta hốc sấp chẳng hết ca đọ oxygen được căn cầu scan này ở group được chứ dương tàu bồng pin nè và tàu bồng pin hơi nâng đọ tức à dương chặt tục thật tức đại dương ban tinh bị kế mau chùm ro thung chùm ro ai chết đớm lại à nó còn thâu tật à đẻ nè thâu tật miền đẻ nãy giờ mình ai hút tật đẻ là cái kịch tật đẻ miền miền ruột bạch thì gì phổ biến bằng phai dương to là nắng đó chẳng hai ban sờ róc ruộng màu
đại ca dương thử bầm pòn bầm pin nắng bà mình chân thế bán ấy bầm pòn cà phê dương mình lớn thì bà dương ngặt lớn thì cứ cứ miền này thà chỉ ngư che thật đạp từ một ai nâng câu ca để dương thử thua nâng cứ tăng bầm mũi nâng ạ bà tam bứt dương thử thua tăng bầm mũi và tại vì khá dương thua tam đồng nặng ca à say tổ lớn lật tập hiệp dương phong đài nè bà sân dương miền lật hiệp dương đại tăng bầm mũi nâng ngọt che khâu đi tại bà thà dương hoặc là tập hiếp à nâng dừng dừng sừng kết mưa thật ta cua nó ăn bọt mùi nè hãy về sợi tổ lưu tùm húm này chùm ngư bỏ dường tiệt nế và nâng trong trong phần dưới chùn chân nâng vị thi sắc này ca đá bỏ bọn cà phía nó ở dừng ở khăn lần quên nụ hãy có chia vị thi sắc nó không ca rẻ xa bỏ bọn cà phía bỏ dường ở khăn to chọc rồi hột đài đầm bấy cũng ở dưỡng thật luôn chứ à nâng dây bữa nẹ mình nẹ mình toàn chứ có cái tờ ăn hoạt ở nâng đây nẹ chứ có thể ăn vật nó cô ca nâng nẹ mình chứ có thể ăn vật cô ca đôi khi này đấy vừa riêng cái thì mùi nâng bên khâu khi ấy còn là mùi về chứ là mùi mình chứ chẳng ca pra lật ở phòng thoa mình chiến nâng cứ ban đôi khi này nó về về bị giàu chẳng á nẹ chứ ca bì á nẹ chứ sa về lá ứng tấn sa về lá của chia qua nhảy đấy nâng nâng dừng dây tu tàu chẳng đó về dừng bẹp phòn dừng nước dừng ăn vật cô ca mà chấm này ná sợi từ lư thật tớ về miền bảy hà ná để chấm bảy hà chấm bòn đâu bà chân nâng chấm bàn sừng khay khay và nâng ná bà bỏ pon cà phê lọ dương kịch phật pi chấm ngữ sau cuộc hiệp dương lọ ná ta bỏ pon cà phê dương lọ hơi ô dương sau cuộc hiệp dương lọ ấy chân mà nú hu dương nâu trăng thà thấu ta bùng rừng bỏ pon cà phê nâng dương bài cho nòm khi này ọt bùng rừng ấy chè chòng chia chẳng miền sốc của phiếp là o anh thường mấy miền sốc của phiếp là o cáo bờ ọt à lọ bò thoa mà chiết để chui dướng dướng ọt phùm kết cú hay dướng chết thì chẳng bàn sốc của phiếp là o này đấy lọ bò miền sạp đứng dướng ọt phùm kết cú vì gần khăn ông nắng dướng chết chẳng bàn lọ lo bì nà màu nẹ ná oi lọ o cáo nè mò sốt phlông mọc bàn sàn ấy prù tực mọt đây là mấy ọ dướng là o cáo nó à khuôn dưỡng mình phổng thay tòm anh nó sẽ thay tòm là bỏ đầy miền sạp ta bong bong bột bột chà nà tớ mà là bỏ miền sạp ta dưỡng dưỡng còn là thay về ta mà ai càng là thay với chết thư cao dưỡng ấy bởi dưỡng mình thay với thế với mình thư cao dưỡng đi nè nên chồng dưỡng chùn chẳng á ná hay mình dáng nó để cho mình dây cho đo là bọn ca bìa để đào khổ bỏ cả đấy nè anh nó bê khát ta càng là đào mình bỏ cả đấy quay vào hai dưỡng quên tiết của miền đấy nè mình tha thầm thà việc sau với việc đau mình pro cả đây chẳng việc quay và há dân cao chìm ngư đôi khi này tất cả là việc quay dân dân rồn rồn cru hai nè đôi chìm ngư mà chìm nuôn chẳng hỡi chìm ngư khác về cao lăng đôi xa bộ phận cà phê quay và há đang hơi dân có ắt đang vì vị thị xã đây nè mình đang thà đỏ là việc mạch nè nâng toa tới cài bộ phận cà phê đang đây nâng bàn bàn hay khi nông ca cài mà lên phá lọ nâng đôi bàn lực lớn chẳng bà chân nâng khi ông chìm đẹp chun và nâng đó bà bong bong ồn ồn tập o đây là cục bùng tài bà cục bùng tài đạp nâng cứ thà bàn vô bàn đang chui xe to to cái này hay chân tầm đẹp tầm đồng ấy lịch tu sắp khả nông nâng miến nè miến mà cầm play đang hỏi hay chìm đẹp đang khả nông YouTube nè bà chân khi bạn có xong thua cả bình vô là bình đang được cho bà còn cả phía tầm bất đố bởi vậy bị lùng ạch nâng về nè và đi sang khai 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 chẳng mà màu bạc đã hơi nữa bà chẳng xong ở cùng chẳng cùng lịch xong chui xe to to này bà